Reka tubifurize amahoro kandi twizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye. Twizere ko mwabonye Imana yugurura abameze neza, mushimire Imana, n'abatameze neza namwe mwibuke kwiragiza umugenga wa byose. Njye nitwa Bikorimana Bernard, nguhaye ikaze hano kuri Bernard TV. Niba uri mushya wibuke gukanda subscribe kugira ngo tubashe kubana. Mu buzima bwacu bwo kuri iyi si ni butoya, ni bugufiya. Ubuzima bwa hano ku isi, ibyo twakora byose n'ubundi birangira tubisize. Iyi si ni isi itoroshye, ni isi irimo ibibazo n'ingorane. Mu ijoro ryo kuwa gatanu rishyira kuwa gatandatu, Jean Lambert Gatare, tumuzi nk'umunyamakuru mu kogeza umupira ndetse n'amapublicité agiye atandukanye akomeye. Tumuzi nk'umunyamakuru ku Isango Star, tumuzi nk'umuyobozi wari uhagarariye Ruhira ikinyamakuru. Uyu munsi rero ntabwo agihumeka umwuka w'abazima, akaba yaje kwitaba Imana ari mu gihugu cy'Ubuhinde aho yari yaragiye kwivuza. Ibinyamakuru byinshi byagiye bivuga kuri iyi nkuru byemeza ko ari inkuru y'ukuri, ndetse natwe twagerageje gushakisha amakuru dusanga koko ni impamo. Uyu Jean Lambert Gatare akaba uyu munsi atakiri kuri iyi si, ntakibarizwa mu isi y'abazima, yamaze kwitaba uwamuhamagaye. Ni inkuru y'agahinda ku muryango we, ni inkuru y'agahinda ku gihugu cyacu, ni inkuru y'agahinda ku bantu by'umwihariko ba sportif. Muramuzi mu biganiro bigiye bitandukanye aho yagiye agaragaza ko akunda Rayon Sport, imuba ku mutima by'umwihariko. Ariko uyu munsi tuvugana, Jean Lambert Gatare akaba yamaze kwitaba Imana. Imana imwakire mu bayo, kandi Imana ikomeze umuryango asize. Bavandimwe, nshuti, icyo tuba tugomba kwiga mu buzima bwacu bwa buri munsi ni uko muri iyi si ntawe uhari wo kuharamba. Bijye biduha isomo, biduhe guca bugufi, biduhe kubana neza, twirinde amakimbirane n'ingorane, twirinde inzangano n'amatiku, kuko muri iyi si ntabwo ari iwacu. Mu ijuru niho iwacu, kandi niho abera bose basiganirwa gutaha. Imana imwakire mu bayo, kandi Imana imuhe iruhuko ridashira. Abasiporutifu mwese muri rusange mwihangane, ndetse n'abakunzi ba Jean Lambert Gatare mwese mwihangane. Mu isi niko biba, intore ishinjagira ishira.